Cov phooj ywg os, hnub no kuv yuav pais hlawv dais puag nram thoob txes puag nraud, nej ho coj coj kuv mus hlawv dais seb yog kuv vam na. Dais nyob puag thoob txes no ces yuav pais puag nraud ces pais pw ib hmo hlawv mas thiaj laib na. Ib yam no nej ho coj coj kuv mus saib thiab mus hlawv dais thiab. Tus kwv kuj ua ntej rau nraud lawm ces kuv rov qab mus xwb seb puas ntsib, yog tsis ntsib no mas xyov puas tsuaj hlawv laib, yog ntsib no mas thiaj li yuav hlawv laib dais na. Nej ho coj coj kuv mus saib thiab os cov phooj ywg. Tuaj txog nraum hav thab txes no lawm os, tuaj mus hlawv dais na. Yuav tuaj mus lawm puag pem tus kwv na. Tus khub tuaj ua ntej lawm ces lawv qab tuaj. Mus hlawv puag pem qhov pos pos huab puag pem no na, mus seb puas ntsib nws tuaj ua ntej lawm. Yog ntsib mas thiaj li mus hlawv laib, yog tsis ntsib mas xyov hlawv puas laib, ib leeg ua ntej ib leeg lawv qab os. Nej coj coj mus hlawv dais seb dais puas muaj dais na, yog mus ntsib tus khub na, cov phooj ywg. Nag hmo ces kuj tuaj mus hlawv dais puag pem lub roob pos pos huab pem no na, tab sis mas tuaj txog ces sib txaus kev ces tus khub los pais tsev lawm ces sib nrhiav tsis laib ces hlawv tsis laib dais ces kuj tshuav kuv ib leeg nyob xwb. Nyob tos tus khub rov qab tuaj ces mam mus hlawv dais. Ces kuj mus tau peb tug qaib qus thiab. Peb tug qaib qus ntawm no kuj yog nag hmo yog los lawm tsev lawm ces tshuav kuv ib leeg nyob xwb. Ua qaib qus noj tos yawg rov qab tuaj tso mam li mus hlawv dais na cov phooj ywg. Es nej ho caum caum saib seb yuav mus hlawv dais li cas thiab ua tau qaib qus siav no ces nrog peb noj na. Hlab zoo yig laus na. Ua tig tsuag tsuag rau sab hauv mas. Hlab qaib qus na, hlab qaib qus tshais noj tso. Qhov coj mus nrov puag tom hav nyom tod. Puas tau los zoo? Rau peb noj mov na cov phooj ywg na. Noj nqaij qaib qus, noj taub, noj mov. Noj nqaij nraj na, cov tau noj nqaij qaib qus. Tuaj hlawv dais ces tus khub los lawm tsev ces tshuav ib leeg xwb ces laib peb tug qaib qus coj los ua noj, thiab tshuav ob tug tub pw ntawm tsev liaj ntawm no. Nrog peb noj mov, nrog peb noj nqaij qaib qus na. Noj mov tuaj ces tus khub pais tsev lawm na, ces hnub no tus khub tuaj lawm ces peb mus khawb daiv lawm na, nej ho caum caum peb mus khawb daiv thiab. Peb mus khawb ntawm pem lub roob puag pem na. Nej caum caum peb mus saib mus khawb daiv thiab os cov phooj ywg. Nag hmo tuaj txog ces tus khub los mus tsev lawm ces sib nrhiav tsis laib mus khawb daiv na, ces hnub no rov qab tuaj lawm ces nim no yuav mus khawb na. Nej caum caum peb mus saib mus khawb daiv thiab seb daiv puas muaj me nyuam los tsis muaj na. Xuas lub taus kev pem hlawv xwb na. Nej saib seb hlawv puas laib os. Ntxim txaus txhawj kawg na. Tuaj txog daiv na, tab tom pliag hliv no ces yuav pais hlawv ntag tsis sub, kuv saib qhov no na. Hlawv daiv, ntsia peb hlawv daiv ne cov phooj ywg na. Koj xub los koj li, koj xub tus koj. Kuv saib cov daiv coob heev, kuv tsis ua tshuaj thiab ua cov koj thooj txhij ntshe tsis khwm yog kawg. Daiv tseem nyooj yog. Saib tsam tshuav tom tej na, tsam koj tsuj koj tau kev koj. Khawb sab nram no ntsawj pob tod ntxiv. Kuv mam los tuaj. Khuv xim tas tas li tsis muaj me nyuam na cov phooj ywg na. Mus no xwb. Daim qab twb tsis muaj me nyuam tseem ua ntxiv thiab los yog. Nyem teeb, nas daiv ces txhawj loj tiag tiag. Ntsaum los yog khwm na ne. Daiv loj mus no tsis muaj me nyuam kiag na, lub caij no ces lam khawb xwb na cov phooj ywg. Vam nas xwb na cov phooj ywg, tsis vam me nyuam li lawm os. Caum caum tuaj saib los khawb tau nas xwb na. Nas vam tas zog, ntshe tau ob kawg puag pem, puag pem puag tom no. Tau tib co nas qhuav nkaus xwb tej qhov ces, daim no ces loj tshaj plaws na, daim no ces txaus nkaus yus pw saud na daim no. Tsis muaj txheej plaws xwb. Lawv ua qhov tau ntau kawg kiag tab sis lawv ua tsis tau me nyuam li. Yog kawg daim pem mas tsis muaj me nyuam. Yog kawg. Ob kawg thiab ib daim loj loj ntawd twb ntim tsis tas mas tseem nqa ua nri ua nrees ntawm tes los xwb na. Tsis muaj me nyuam heev, muaj ua dog dig xwb. Hlais ib txhia ntau ntau pov tseg, txhob hlais mas tshuav ntau heev, ntshe es ob hib. Pais khawb daiv los txog na cov phooj ywg na. Cov no ces muab hlais tau zoo li qhov ntawm no lawm. Ces yuav coj mus muag seb puas muaj neeg yuav na cov no. Es nej ho caum caum ob tug niam tsev nkawd coj mus muag seb puas muaj neeg yuav na cov phooj ywg. Cov tom lub vab thiab lub rooj tom no ces yuav muab faib ib leeg ib qho coj mus noj es ntsis yog rho tau ua noj no ces nrog peb noj na cov phooj ywg na. Tsis muaj nyiaj ces muab ib qho coj mus muag rau pov thawj lawm na. Tau ib leeg ob peb txhiab nyuag nyiaj yuav roj mus caij lus cav xwb. no muab cov niag tsis tshua muaj me nyuam no sib faib rau ob leeg ces ib leeg tau ib qho niag me me li no coj los ua noj xwb. Tus ntxhais thiab tus nyab nkawd tseem rho rho no, es ib pliag nkawd ua tau siav no ces nej nrog peb noj thiab na cov phooj ywg sawv daws. Tshuav cov tsis tshua muaj me nyuam lawm xwb, tab sis nyaj yuav tau noj ib nyuag pluag thiab. Dais loj loj ces tseem tsis muaj me nyuam los rho yeej tau ntau ntau na. Tej tug noj ces nws kuj ua xua thiab ces nws kuj tsis noj. Ho tej tug no ces noj ntau npaum cas los kuj noj tau na. Ces ib pliag ua siav no ces los nrog peb noj. Nej ho caum caum peb thiab na cov phooj ywg sawv daws. Haus dais siav na cov phooj ywg na, los nrog peb noj na. Nws khawb khawb ib zaug dais los ces coj los ua kem noj xwb ntag. Tsis paub ua noj li ces ua kem rau nyuag loj dog dig noj xwb. Peb noj, noj dais, noj mov nplaum ntsws cov pem yog muab, ua li cas noj ne, muab tuav kib los yog, yog kib na, kib tab sis nkawd muab ua mos mos lawm. Cov no yog muaj ib txhia laus nrog thiab cov laus laus ces lam hau xwb noj tsis laib. Nrog peb noj na. Peb noj mov noj dais na. Noj mov hlawv tau dais los txog ces sab sab tsis tau ua noj li. Ces peb muab sib faib tag ib leeg ib qho thiab ib qho coj mus muag lawm ces muab li qho, ib qho nyuag no coj los ua noj xwb. Los nrog peb noj na. Khawb dais los txog no ces lawv tuaj yuav lawm os cov phooj ywg. Muaj 13 lus na, qhov no 12 lus, 12 lus yom. 12 lus ces lawv tuaj yuav ib lus 80 txhiab xwb. Yog tus niam tais tim no thiab tus yawm txiv ntawd. Xav tias coj mus tom tab laj no tab sis lawv yuav tag nrho ces muag rau lawv. Nej caum saib thiab muaj pheej yig rau lawv xwb na. Peb xab vam yog ib lus yog ib xeem yim, tab sis ntawm no ces muag yog 80 phav los yog 90 phav xwb ces lam muag rau lawv. Muaj qhov viv pais muag tsis laib peb xab vam ces lam muag rau lawv xwb na. Hnub no ces yog muab ib yam li lawv muag pem xeev coj mus muag pem ces tau 2 lab tawm. Ib lus los? Xwb pais hab phom kis xwb nuav diaus xwb. Xwb las lais lawm xwb pais hab phom kis. Xoom kij kawg. Nws tus muab nkawj ntxiv na has. Seb koj puas muab qhov nkawj ntxiv mas muab qhov nkawj rau nws mam li muab qhov, mam txiav qhov nyiaj rau koj. Txawv, txawv. Thab cov nab qhob ua peb cov nees peb. Ua peb cov nees peb koj na. Au, npua peb lawm. Qhov theb qhov vaj. Khwv kuv ne. Khwv, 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 khwv. Xau dim na. Tus tij laug no yuav na, muab rau nws ces nws yuav ib lus yog 90 txhiab xwb. Zoo siab ntau na, nws tuaj pab yuav, nws muag tsis laib peb xab vaj ces lam muag rau nws xwb. Nws tseem nyob puag tom no tuaj hauj lwm puag tom no na. Cov phooj ywg nej caum Hmoob los txog li no ua tsaug ntau, zoo siab ntau rau nej mam li sib ntsib dua lwm daim video nawb.